Deimaka. Mebiri. Ate jino. Ena. Ate dino. Etaano. Mukaaga. Musanvu. Munaana. Mwenda. 10. 12. 12. 13. 14. 15. Awulire. Ndi kujja kuwa mwana ko dino dona. Tiri kwenda kugolana dusende dino. Kama kongere mikisa baba. Kama kongere mikisa mkwire video. Akaunga nemere no jempeire. Kama rata ko baba. Kama vange mere munge mere yino. Asobolo yo baba waife Katonda asobola bomononya no munweza wangula ali mulala lino buyiza Katonda asobola bomononya no munweza wangula tumwesiga tuwanguzenga Katonda asobola bomononya no munweza wangula abasiramu sola tudinweze Katonda asobola bomononya no munweza wangula abakirisitu okujanga yokusaba Katonda asobola bomononya no munweza wangula Nenda tweke mu mutonzi yenka ezira musinga no yasobola Nenze kati baba maka geyandekera ninza aliwo nganzo omukulu wamu mama yena bwali tiyesobola era bwatalire abawuliranga munda omwana tasobola kulya nkaibeye muntase banange mungemereku muli basaada nze ne musaada ye mungemereku bantu bange Wentambula ndowooza nti ngolya kaliwo ngoli ntambula oba ngolya kaliwo ngoli njuguma mugira nti atambula ensi wawulira ng'ensi ekooye okuya buli amazzi gamerere ngala subhanallah ali kutambuza wena wena okooye aye akukoba ebigere byesibye malagairayo aye ng'ate tikisoboka nga tokaaliifuna ky'oli kwenda Ngoli Allah obukana Allah ngoli apumuza nabanga mpumuye tikaira ngulu ngeza kisobola kunsumbuwa ate kuira mule senkoye yawalingira ngese koye ate niwe ngojeta mibwa Ekisinga akuluma likulo muzindalo Singo kunuma kibomba na sikosero na bigere binonga ntambwire ino bantase yambe bakufunya ku mama kaigonere kalala ko kutya mama kabwenenda kuba wasobola okutya mama asobola kumfunya kuwe banta nakutwika envirewo Why Media, your best YouTube channel. Yeah. Why Media. Why Media. Why Media, your best YouTube channel. Why Media. Wakulya iti mami tabisobola ntakupa tena yawa sokutana kitanda wangu kato
ki tosanukire byenkuleetere kikoba ngolole kata jati amawa tiama okuntebe katoto wayiwayemu kumala nkuwa ebintu bino kato ebikuluma ndia kumagamba ndia kumagumba biri mu magumba olumba kairwe rukweyongera okuluma kuba embeera dendi kubonamu tulide nayakwagana muki wira ukakita lero nakijivu vinga nkolola mu kifuba ngokola mu kifuba nkolola gakayi ki ekiri kusinga akuluma busoda wamiza ku makerenda nkale obeera ova kulambala nvaira ndi mundolo yakabiri omazeemu amaani ofunye balina abakuyambaku ayi kayi olumbe kayi lukwenda kweyongera ndumva kuva idukududi lwemwandika nkolola nakola nti kyanshika mu kifuba nga bizibu waliwo abantu oluvannyuma olwaidani tulaga emboozi yo eri abantu abatukubiranga amasimu abandi batuwa ku buyambi tubaletere famire eno ndeetere kuiwe ndeetere kunimwana oko n'omukaire n'abantu abandi bankubiranga bakayi tulagirire ewaka eri abantu abaidako kweno ndi abaida n'amotoka endirugavu era bona bantangajako mwisimu bakutangiza ku isimu bene ate bakusaga kamera gano gane nenga gange nagago gene bantangajako nani gitwali wa enolwirweno ndiye ekyuma ekiva ekinene kiti nti yona eva ekubona baleeta ekyuma ekinene ng'ensi yona ekubona so obulamu bugire butya bulamu nti obulwaire bwendi kukoba nabunuma nabunsumbuwa bwonka nakunfunira ku kataka k'entyamama banambako era banfunira ku naisimu wafunako kwa isimu so tudda kuva wano ng'otukobeire n'enamba yo abantu bagitegeere owulire so leetako ku isimu lya kato lyafunye katonda mulungi waawo abalungi abali ku Hawaii Media ntuuse gano mumaka ga kato ono mwana w'emyaka 10 ayamba famire ye ayamba mami wuuyo namwandu yayamba nibanina nga mubaina muli muno n'ow'emyaka 13 eyazaira ku myaka 12 awo wabulanga ali wano akonkomalire wano oluvannyuma olw'omusaada kumusalamu omwana n'amaana n'alumuka era nga gyetwogerera eno omuwala ono faimataidi yajawa kato bankwembiba waliwo yamufunira isimu lirino era ndi kujja kuva wano ng'atuwere namba kato sooka ogema isimu lyo kato oli ku mukutu ku isimu ofunyeku kwa kasente kaimaka mukebere kumubona tenda kukebera isimu lya kato sente ngetidi sente tidi kuvala ku isimu bali kukuweerezanga oli kubonanga message ati ofuna kasente bansindikira ku mulala 5 bakusindika ali yakusindikira ku mutwalo na 5 okay kale mami oli kujja kubinkobera byona bambi so zena wenava wano naja nanoonya kuku mubanange kwasa n'abali kuyamba tuli bangi eriyo bano baseeka bona bali kuyambira eyo zena ndikubita ku mikutu gyange zena nanoonya ku buyambi okitegeera so bali kuyamba tuli bangi so zena ng'omuntu nafunye kuku obuyambi banange bwe bampeereza bakate twalira kato ne famire ye so ndidi ano kugemya mu byona tukufunire ku kwekiro 50 edakawunga kuba niwe buti okulira famire
kawunga kakano nziza ino mukama kongera mukisa twagalenga bibira mukama bongera irara wamutwaire kairewo oyogera ku kwino wamutwaire kairewo kamutwaire kona kona kama bongera mukisa yemambura bulungi tantu kairewo kavire olowooza kali kujja kubatambuzaako ku katya mujja kulyako kumala ibbanga kikano ekira 50 ibanga inene ibanga inene uva osobola olyaku wakakomera kava musana nakyeigula so kasooka otandika okwida ano n'abantu otandika okuweza ku sente buti walekera okujja okusabiriza okutambula nalekera nalekera oba kayiro naava wano kayiro kujja kwirayo otandika okusabiriza mbe nalekera ira wemwaida lwene wenalekera buli kiki oli kusinga kwenda nisinga kwenda kwemamba kwenda kwa kyenanda kyonka ati ekyo mpuya ati mwidwaliro bakulobera okubirya ndobera mwamba na nyama yante ebyonka okwenda kulya ku kyenanda okay nja kuva nga nkwere sente dogula ekyenanda nziza mukama bongere mukisa omutwaire kairengawo ngemereire nakunena kudidino diweze ngemereire nze kati obulumi bwange mwekuba omumitima sibakanala abongere kairewo okay ayi eriyo abantu abe bali kusaba ati bire byokobanga oti katonda amala gandita atekera kukyogera bali kobanga ati katalekere kwogera kigambo ekyo kale nakomye lweno olwemukobanga nti nkomye lweno olwe nakomye lekera okwenda okufa katonda byogera nti katonda none biki biki lekera aba muganda wange nakunentuusawa inakomye okay so ndakwogera ku limamira oluvannyuma kato nga enkobye nkufunire kuko n'akasente ojja tukobera akasente kano ojja kutandikirawa nkufunire ku emitwalo gyonna 15 okwongera kawunga ekira 50 gendese esente lino kyenza kukugulira mu bintu olina ebyetaago bingi amabulangiti sabuni sukali olikwenda byenanda biki biki mbwa ine nga mumbeera eno yolimu tijja kusobola kufuna bintu byoyenda kokutegeerawo nakanti kamutwalire eriyo n'enside n'eddiiro ddala tiri kugola naddo dino nikujja kuddiwa mwana oko dino awulire mwana oko yona eri yabamuyambyeku aguleku ku ebintu eby'omwana awulire nziza mukama bongere mukisa so dino diri mitwalo 15 ojja okukola sente kato njaka nkubalire deimaka ate gino ena ate dino 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 awulire ndi kujja kuwa mwana oko dino dona tiri kwenda kugola naddo sente dino kama kongere mukisa baba kama bongere mukisa mutwirevirewo akawunga n'emmere eno gye mumpeire kama batawoko baba kama vanvange emmere mungemereyo ino kale kana akasente ojja akakola muki era ku kisente kono ngo kali kunka byojja okolamu olina ogulako okugulamu ku ekyenanda kyokobye
Ngetola kwa mtu alugulala nkogule kake nanda kangu mitano. Ngende tereka. Kai mukama avongere mbuti. Mwabalira irala mukama avongere mukisa. Oli bulanga tuliniche tukoze kuku. Chamani. Mukolera irala chamani sino. Bona katonda abongere mukisa batoire. Kale mami tudda kwogera ku kujja kutukobera kandogere ku kati oli kujja kukwiliranga so kwire ku kwano kumbali mpeku ni mwana ko sente owulire oli kujja kwogera oli kujja kwira tuwe namba eyisimu kale yo sister so koide nga sente donka sente so ko tyama katu so ko bawo mpola mpola ida wano ndo tyama ekatebe kuno namba ile so ko tyama ekatebe kuno yango yango ko bwire bujire enda kula ibesede mu bikado abatu gola ninzenga tugolole Swamte bataka batuyamba tuliyo oli bulungi lero ngoli kwa kaseko ki naida wano wali wona yogira niwo walira wano amaziga gakubitamu ki masanu ga batuyamba batubesaawo watu wajire embozi abantu yabagema ku eyo kujja mu lodge nsade ya obaja mu lodge yakufunyisa olubuteyo biki abantu bakaya ati ebintu bino bitufu bali kutokobera foima ali kulimba foima asobola kwangu otabanga embozi wajigita bugete mbe baba yali bitufu so foima oluvainuma olwokogera kunigwe ninkobera ensi engeri yowali olikubitamu tufunie yo ku sente didi no dikuyambe kukogola obugoyo bw'abaana baye bankobye nkugulire mu obugoyo bw'abaana ayenganze TD obugoyo bwojja kugula so nze nenze nkuwe sente iwe mweno ojja okole ki ogule adolije limitwala 10 yanziza abanyabo ni basebo obakabwe mwampeye babo ntusisaako wala atwalo bakoli wakuba otedi okubala ha ebiri esatu ena tano mukaaga musanvu munana mwenda 10 yanziza abanyabu ni basebo abali kukola buyambi leba lekola buyambi seno ndikujja kuyidina kuyamba yamba koko jakunambaku okutegeera nakuyo kayirwa natujja kugula chapati da amaji kulya mbesebo tegeera nkwesede naye mukama wo omwidi akukuumalo ni kato kato ni mukama wo era no mulino okwira walala ni kato mukama wo mubone ekyokukola ekitufu kinabayamba nga family owulire tukoye sente lino aye olina okudikolesa ngogira kuna kuyo owulire totanga kudibudo tya ngemisa akawalala owulire so tujja kutandikirawa n'akasente ako sente kana jagulako otugoyo tw'omwana kole kunaka business ojja kwa business ki njasikanga kupani mbada no tunamungodi namungodi niki mwezinge bali yamwele mbuzi sente de mwamu wakano kali mamire katu so kawa tukujja kujiraga oja fuma ku nibo mwezinge otwala mu center wa wano ifo kachira ni mugawole basobola kufumba ekiro ya chada ya wao obanga ofumbye pani bamwezinge kera chade wao nkole ibiri mwezinge ndala ni pani ndala so ifane ebyo twagezizaako okufunira kuku leka tugeze kai tunonie kuku ebindi tubone yanziza basebo mukama abeirizeewo mutweire mukama abawo omukisa so kuzira katebere kali wa wandi woli obino wenda tukuyambe nenda munambe nenda mutuyambe mutufunireyo okwewo okuba
kuba tuzira wa kutyama tubonaabona buboneebone kupangisa tuzigoba tuwaakwe wootyama bamala baatugobawo kale batufunireko ew'okutyama nawadudaaza tuzira wa kutyama. Kale kasana akaida kwambaku wagwirako kuna mwana amata eriyo yabeere yansuubiza okukuwa bansu ali abansuubiza ati bajja kuwa ebikunta aye abandi banke mukodi bali Kampala bali kuyiya magezi bisobo bituuka bitya yemba male so Katonda kana bayambye niba bituwa ndakubireeta so neyanziza n'abansuubiza ku bikunta Mukama abeeyirize omukisa. Aye kabiri sooka olinde batakulimba bavuuka ne bayizaamu omwana ng'oka ali mu mbeera onombi sobola otya mukayi oli kujja okutunda bupaani ku luguudo eyo kayi oli yakulimba kayi bayizaamu omwana tusobola butinategeera sooka abavubuka bayaaye tinategeera nti abavubuka bayaaye tira mukola bintu ng'ebyo abavubuka bayaaye bavubuka ti bayaaye aba kuno ku kyalo eno bavubuka bonna bayaaye be balimba ti bakola ali bakibalimbanga omuntu wayogera ekituufu tabitawo abavubuka bayaaye butitikaenda byakunimbalimba kale bajja kwide n'akakodyo kandi kono bakuwa 5,000 wagula mu kyadda kono bajja kwide n'akakodyo kandi tikeikiriza ajja kuyita kitengi tikeikiriza ayita kitengi yakwa n'omutwalo ogutunza alika eriyo kyokoba tikeikiriza ebyakunimba kale bambi ebyo tugezesa leka tuwongere okunoonya obuyambi abali kwa Wai Media balina waife ono Faima akaenda obuyambi yakobya ayenda okwega enviiri abeeku n'omulimu ogw'omu mutwe kuli awo bizinensi yeiduuka eri abe bali kwenda okuyikisa bizinensi yeiduuka ebyo nebyokubala balansi bino babona nga bisobola okalubyamuku aliwo yayenza okunkoba ali yankobya ati asobola okujja mu bizinensi yange eri Kampala ya baala nakoba nti nze timuyikiriza bano basiraamu ebyabaala byabagwenofu nze nalobye bakusooke bakuleka okuza omwana wo nake nti tumuyambire eno mu kyalo ni maama nalobye bagezaako okunkubira ng'oli kwenda kubona engeri basobola okuyamba tusabe tuyida kufuna omutuufu anaaba nekyanakuyamba ekinatugasa ng'oli eno mu kyalo eno wawulire nenda omuntu akuyambe ng'oli eno aiza wajja osoma enviiri buwenge omala oide ofune luuyi lwawe imweno ng'osobola okuyamba ni mukairewo obeewo ni bakato tenda kai family ekoleki kale katogere ku kono mukaire male ndogere ni kato igo bigwaire mami so koide bano yanziza basebo ni banyabo ani bani nazo ni baganda bange abelo subira ngeri abantu basobola okuwa sente ne batusa mbe nsubirira mu imwayengera kukyale ne bawo omuntu emitwalo 10 ne ayinga nadi muleta mwiri nakaide twaire gundi basobola ditusa tasobola ki ereda adirya mwene jasi banange abantu bazibu ayagana omulala ow'omutima ogwo choka weno oli kuntenda mwoyo kwanze sente tidange zena bampa buki owe inga mba mukamera omuna asaba bale bampereze bakati batwalire omwoyo omulungi ese batukolesa kamera eyo okulaga nga tukoze eki tusisa era nadibala ne bale bategedde nkoze eki dotu kale tusaba Katonda atugumye tujje n'embeera eyo tutusenga bebatuwa kandogere ku ni mami Aliliani wanjise okoba kiye ndi hano oli wakabira ki ndi mulango so yogera ku lamusako kwa bantu mulango tumwe bale kutubeera ogamba muzena lugono abalango bali kubona bali oko yogera lulango lwene apoyo ber apoyo nene wawuna ber apoyo konyo wawunu undusu apoyo wote kutiruna kere meguna kere papuna bakobo tunaido kufumbira naye ndi kudaga
Abinu kuna te binu te diyo name kuna mano name tera raja pekere cho biutoko. Mulamu wange yango bamuchibanda nzira wakuba. Amuna biuria mako kunchwara toko. Teria mako te kwa niya wuri. Kuate mantia nenu chankeruti no. Peti ngata konya uno duiti konya uno. Otia yenda kuna iliza na aloba. Nutia mitana te kweruko. Kubotu nehu chwara. Kaya mkitu nehu kere chwara na bineka. Ate kweruko. Ewa kobo tumwe bali kutugamera kutiyamba makaganoni. Apoyu utwal poyu konya uno. Keruti no nuatia raj. Amani konya uno dong amani na nino ni dusha manji ya yom. Kali. Wow. Seno. Then andeze mukumbe TV dibambi. Mami. Ingalero musana futwa kwagana nga oli bubi. Kano kendize. Kiboneka ali okwenchuka kasoka tubalage ku mikutu. Era muntu gemereire ine na kudino dona tuli buti ndi kukune ne omwoyo omulungi omusanufu era embabona kuntinsanuka. Sanukire ala che munkolere kyamani. Mwebale ino mwebalire ala. Tubawoire balitera kwa kawunge kiro 50 naletera n'abaana go emitwalo 25 bijaba yamba ku mumbere yo mulimu bejida tuyamba mwebale ino mwebale ala mukama abongere emikisa tukasaba obuyambi mutugemere ku wetu tyama tuzira aye tweyanziza ino mwebale ala subukana watahala abongere emikisa nawe mutoire ayongere wekinene. Okay. Chaini wayo jinongerako akawa kano kakuja kubatambuza kukatia ekira 50 kaida tutambuza kuibanga inene kaida tugemera kwino era mwebale ino mwebalire ala mukama abongere mutoira ayongere wekinene. Katusabe iliyo ali abankubira kubakaba ida kuida kwano. Of course eli abatulimba eli abankubira banimba wabaga bakubaba ida. So leka tusabe wenaba yaba nakyala kuwa n'abandi ne bayongera okubuuza ebigambo bisobola okuva mu komulamu za niba nanga abo bembaamu abo ku kamera mpona ye n'abaayo ng'ali n'engeri esobola okutuyambako ku kyapoloti n'akayumba era tuyida kwira tubone tukola tubone nga tuyambayambako tukendezeku ku mugo gwa kato buli muntu yewalikira kato mulero wasiko kodi mulero wakatago na bichi ayaje yanone yatambula yambwa ikononya buyambi aje abona atunonyeze ekyo kulyanga ate tuzira aye buti buja mutugemerera buti saa ena tuli kuna amasano tulyako era twayiguta twalyako ekyo musana n'ekyo igulo. Okay. Kubale tubaye tulyako bwaki olusi kya igulo olusi kya musana kyonka twalambala kaido twalinda kya igulo kaye waletera kaye wetulira. Aye buti mutuyambye tulyako ekyo musana n'ekyo igulo mukama sibukana atala abagemere emikisa abongere kuwe mutoira ayongere ekinene. Era abantu bankobye ngati bakumbuza ngate mukyalo yo ayza kyasobola kwegemyako ko sobola kulobera okuba nikyo wegemyako bali kwewunya nokuba mbongoza kyokola anti ngeri ya kasente nzira ntandikwa ne bairende tire byona nga nzira wendi itandikira nga bana kamera akongera namba ku mwana aje napakasaku lwengemisa twalya lwentagemisa kato yaje yayiya mwamu wako abamuwa yaleta twalyako ayi buti saa eno nzira wentandikira kubanzira kasente nti njasubula ku kantu kona kuba okusubula ebyenande ebyo nsobola ndetanga wano natundanga ku kubudala oba wetaaga mu capital ya sente meka mitwala 2 gamala mitwala 20 capital mitwala 20 ekuyamba yambako sobola okunamba kale ayi kyendidi dosere denvo anga sede bilomusere botuli kuleta era mwongero kuti amanga family mubona kubwe munigirize obe kuno nicho tandikako na dero sente dili kuida kuisimu nikuja kwogera ko ne omukulu kato akasenta ako akaida kuisimu nga tulindiranga ekyo kubonana tuyamba nenumba ni poloti oboleke ngotandika okukola owulire kale sebo onabo ojja okuyamba okumukendeza kumugogwa ina gokutambula tega mulwaire sebo neyanzide mukama abongere emikisa bamutole ekitono abawaire ekinene kama abagemere ku mongere ekinene kisinga kino
kale so bana abaana kyetaagisa ki okutandika okusoma bana abaana benayagana abe suppose okuba ku isomero nga tebasoma tuwaza sente kyetaagisa ki abaana bana kujja ku isomero naddala lya gavumenti bona basomero liri wano lya gavumenti liri awo kawula awo kyetaagisa ki omwana okujja okusoma ku isomero lyabona basomero lya gavumenti bendayo sente imeka kale buli mutwe gwa mwana ngenda nabuuzaako bubuuze bankobera kuba saayi nosobola obutamanna nakyo ekindi ne buugi benda babatoola kuba duuma baanywa buugi n'ebitabo waawo kale era leka tusabe bannayiffe oba yasobola okutuyamba kuku n'abaana bajye basome eri abaye bali kunkubiranga amasimu nga bakoba asobola okuyikiriza tumutwalira ku abaana bo tubakuume nagandi mumuyambe nga alina abaana be okaaliko fe lwaki benda okutwala ku abaana bo ngaokaaliwe abasawo ne banya abali kwendanga okutwala abaana ab'omukyalo ono mujje mube nabo saatiikirizagani nakyo nendawo bakuyamba bayambe nga balina omuka era akaaliwo jasa ayenda kuba empowered muwe obusobozi busobola kulabirira abaana be kapito biki abaana batandika okusoma mwena ezira mubi ndenzina kudina buti ndi musenu ndiye naigutaku ayi walembaire nga kantu katyo nga niwo bantera kamera awo ndiayenga tine ndiayene jokobera omuntu nti neno kuba ebirozo mba ndinabyo bingi ayi saa eno ndi kumasano butya tandika otuweereza buti tuli bulungi tuli akutwaiguta mukama abongere emikisa mwena amina babi tuyinza mami waawo leka sabe kato mulwaire bambi aza mu maani dotyame kuwano tumaliikirize mukwano basaba ne banyabo katoka yena kudino kiri kumukuba bana omuzira waife omuzira amasano gede na bulwaire kato maze mu amaani kaliri munaife kato kaya amaani bana gawaire mu amala mu amaani onko yenda kulya ku ngege nkuwire sente je mitwale 15 nani nakuletera engege mu center ndi kumaidoro akatale oja kujaide mu katale ato yenzero lero tibaleta lero gira aya nankandwa vaye waipe wano wazira tonda wange namba yesimu eyo olinayo wajigamisa ngetigide gisoma olana ne namba ya kate ya isimu ajidi gisomera abantu batayiko kuta sente ku namba ya kato mumpe namba eri wano kuno kwisimu datiriye bacheke ngamasimu ga lero bono obusimu obutono buno bunkalubya abasawo ne banyabo katere yamuyambye ko nakasimu namba kuli ku namba ibyenze tiri lwaki tibadiwandisa ku kisenge keba wandise ku namba eda amasimu nze byokunoonya bino nga ono ya Airtel ya MTN kodi Airtel na namba oba ibiri kambone ni Airtel so licheni ava kunkoberenge yabanonya mu namba mu Airtel era mva kugifuna namba ya kato ya Airtel eri 07 ina 5 then oje kwa 5 na 7 ana na 2 owana kasente kona osobola okutera ku kato kwisimu eryo osobola okutera ku kato eyo ne namba ye 0745 574942 eyeri maina gani ni wani eri maina gali yani Akulo Kadija mama wa kato eyo namba olina ya MTN mpa namba eyo no bisu the technology ansumwa de namba ya MTN eri 0 musanvu mukaga 0 musanvu na mwenda nkaga na munana abiri. The MTN line, in case you want to send the money to Kato, the number is 0760 79 6820. Number nedo osobola okuweza Kato akasente wamukubera nako kumwayogera ko kwebisingawo
nzemba wala ate zena olusi kinkalubiriza okutuuka eno kuba olusi tifuna transport omuntu akuba titwala ebintu bino ayinga zena neetaaga transport yantula yemba so olusi okubasaba nti mumpe transport okutwala ebintu omuntu obonanga akati yazidi oba alikwenda kutulyamu senda ayinga zena amba emotoka yenvuga abanga yeetaagamu amafuta so osobola okutta ku masimu ga Kato bwoti yafunye isimu namba dilioko webaye ngoli kwenda kumuyamba kubya itaka oba kumuzimbira akayumba then osobola ogabagana ninze nga wembere namba nga abantu abandi twazimbira family na akayumba kuba mwena abatabisobola no mukaire yena mukaire ino tabisobola so awo nsobola kwida yenze haye ndibonanga nkoze kubyenkola nga yazidi olisigira so mami nekyo eriyo bantu banja batusubiza okwida kukwano era tusabere baida kwida eriyo abantu batusubiza era ndide baida kwida awulire so Kato sente dido nkuwaire amina amina utabukere jatolawa okay so tukusaba Kato olumbe lwamwize mukawiri kuongera amaani olibona ekikolo kyaide kyamaani no so yetaaga okujja idinda so ni kola okasente akakatono koli kukonako oje kumwidwaliro totyama ku sente ayi ngolumbe likukuluma ojja kufa sente odireke awulire era kituufu tikikola makulu kuba na sente nofa lumbe ngo ini sente kituufu awulire tola akasente ako ojja mwidwaliro bakwidanda bakuwa idaga awulire Kato kalesebo mukole sempola mpola akasente akutona tukanonya kale so bambi nekyo nze basaba ne banyabo abatwere ku buyambi mwebale saba Katonda abayirizeewo abayongera okubagabirira abagayizikize riziki daimwe abawayizaire lirungi abawo obulamu obulungi bambi mwongera okuyamba abantu amaka gakeetagwa bambi obuyambi timu kumagano bano bali bubi mwongere mulibona Kato mulwaire omukaire gasiza waba nze ndobyo okugula mbo mipaliso ni blanket byendetanga kuba wano tiweibwe bakera kunjo ne babatolawo emipaliso bali kujja kujitawa so nze ndowooza nandiyenza okugula ebintu ebyempaliso mabulangiti n'amaseepiki nga abantu bano bali waibwe ayi buli saawa ndakuna kunjo netaaga seepiki ndeeta ebiki bamugunda kunjo nimwe yabaga babenga kwana bakuba ati muveewo so kyobanga tikikola makulu so nze ntiyemuku nakyo nava kubaleetera sente nga teyeyanga amagezi agandi ndi yazidi olisigira kukamera nti ambu eniri chain